Awesome. Okay, dan neem het reg het van. Jo, je ziet dat goed. Hey, it's a 4-wheel drive, it's a fucking 2-wheel drive, nee? Dit is jou nou trein, as die bakkie om voor jou arm indruk om te trein reg op hou. Ja. Ek kan nou luister. Ja, wacht dan, doe net niet. Bokkie, staan gou stil hierso. Wacht net dan.